ex chairman Augustine Kramsa pen pherangke amei kangni Mondol SK, Dhunuram Kathar, Turun Rongpi, Hasnu atum KAAC CEM amen pen tangka kecho. Karbi Anglong arat det kali, kaprek a-district arat atum tame chini horlo, lapen arjulong lap anlo. Labangso four lane mate tovar krongphli Karbi Anglong arlo nangkeselam pen penang an arat atum alongle ahem ahidi rit lapen kaprek kaprek nahokdun lap anlo. Lasi compensation pu pen National Highway Authority of India atum tangka piponlo. Laso tangka kelong pen Karbi atum ador keso ahem konglong kenamdam cash mate tangka abondil si piplum piplum. EMI ke aphi alamlo pusi chethan saide. Sita hula bangle kaprek alamlo. Bonsitame ladak compensation along ale kacho-endun matlo pute badu ta chini. Tensing Rongpi, Turun Rongpi akaprek Mondol SK EM amen anta klangdun. Non pini sita alam klangthulelo, komatlo pulo te ex Agriculture Board Chairman Augustine Kramsa. Chiti niphai 23 arni Diphu Amlapatty AL building along ex chairman Augustine Kramsa alangli longle four lane along nahorjan anat kedun do pu lapen adak number 53 114 93 Longphli along pen isivet alongsi compensation chelongchotlang. Longthom ke non anta chelonglelang pumatsi chonghongbomlo ta longledetlo. Bonsita non aphi kachinithu abangke la longthom adim Dhunuram Kathar, Hasnu, Turun Rongpi atum kaprek atum amen patta bonai lapsi 4 crores atangka chopidet. Lasi Revenue Department aphan nithom angbong pen klardak alam nangthanthe pute Revenue Department atum keklem kechokche corruption an rat athengno paklangpilapji pusi chechakpon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM atum aphanta nangcherapduntha pusi bangso pherangke amei along pen choningripon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Tarik 23 arni lo pini. Nanglitum pherangke atum aphan nangchophan nangkok athe ke lapulo. Neli ning keduk mate ning ke-oi alam si neli chepaklang tu. Neliphan monit atum nangchinine abang avelo, nangchinine abang si ke-onglo, bonta neli pini ako la media athengno pen neli rat aphan chepachini ingtung. Pi apot ma pulote neli kedamtang 21 aningkan pen neli BJP a-party alongsi dodo. Lapen BJP a-party along kedo pen neli haladak West Karbi Anglong District a-president ta neli manlo, minority a-president ta neli manlo. La-anchot ta lang neli CEM sir nangkanghon pen Agriculture Board Chairman ta neli manlo. Lapen neli non anta BJP alongsi dodunbomlang. Ning duk abang ke lalo, government along neli dodunkok ta kopi pusi neli pini press meet mate nangtum media korte aphan nangchohang nangkok ma pu abang ke neli the theni nanglitum aphan pachini lapen Karbi Anglong arat aphan kapachiniji mate ning duk alam. Lalo alam abang ke four lane alam mate longle phelang alam si neli pini rat aphan pachiniji pu alam si neli laso press meet kehang. Neli kedamtang arni pen Joint Secretary Revenue Department aphan ta neli case pilo lapen CEM sir along ta neli a-case palelo. Neli longle four lane along kedun do. Dak number 53, dak number 13, lapen dak number 143 lapen 9. La-an ke neli longle four lane along dunlo. Bonta ning keduk dam abangke, edak abangke longlo lapen dak thom abangke neli tangka non ta chelonglelang. Neli Joint Secretary aphan ta pubomlo lapen Mondol SK atum pen ta chingkibomlo, alanglitum nangkechak thap nangkechak phru pini arni an ta neli chelonglelang. Lapen ning duk abangke neli inut non government along dodunbomlang, laso a-party along dodunbomlang. Bonta neliphan anta la-ansi nangthokai hai. Je neli CEM, EM aphan pudamde, kopi apot ma pudamde abangke neli ke penang ana alam ke neli chini. Mondol SK atum CEM, EM amen ke-en pen penang an chopanglim do. Lapen neli longle along mata dak number 53 along abangke ako 53 extra latum patta bonaisi haladak Dhoniram Kathar lapen Tarun Rongpi lapen Hasnu, labang kethomsi CEM, EM amen en pen latum patta bonai pen latum haladak 4 kuti mate 4 crore atangka alangtum ulaidet pen ingsam irilo. Lasi neli CEM sir aphan choningri abangke, je la non ekedin angbong alangli abangphutin aphan ta kerap thek mate rapver apot neliphan ta nangrap nangji pusi neli alangliphan media hoi pen appeal lo. Lapen hini abangke juntu la patta kabonai thap kabonai phru labang kethom a-Mondol SK atum aphan ke action envek nangji pusi neli ahin pen alangtum aphan jongdamlo. Lapen la-anchot ta kalilang, neli non ekedin angbong Joint Secretary mate Tenzing Rongpi pen ta chingkibomlo, bonta neliphan phongni phone nangdenglo, chingvai nang pulo, non aphi-ong phone abangke neliphan nangdengde-ong, non aphi abangke nang-avoid det khanyanglo. Lasi lason abangke chokche, CEM, EM amen ke-en pen latum keklem thap keklem phru abangke neli ke ning dok unde. Lapen non ERO department mate revenue department atum aphan neli isi kipu kangtung abangke pini 23 lo, la 25 angbong, mate la nithom angbong jongsi neliphan klardak alam nangpachinine pulote, alanglitum kopipi si choklem ma, ERO office along kopipi si alangtum duplicate keklem ma, hala abangke neli ke la non alangtum reply nangpipe pute, halahai kagos mate halahai documents ta neli ke rat angno paklang nangkokpo pusi la media athengno pen neli alangtum aphan pu-iklo. Koloso so dak.